Araŋ kaŋ yaŋ go araŋ poste télévision jine kuna alhado, mai hando a zaari 29, annasaara jiiri 2022. Mate araŋ hiiray? Wa barka kaŋ Irkoy nda araŋ talaato me a me margu. Hunkuna alhadi ciini wane nangu kaŋ cine iri kande araŋ se araŋ Zarma ciine laabaarey ka toonandi araŋ do. Albaaru jina kaŋ iri toonandi araŋ do, iri ma toonandi araŋ do kaŋ bi almaaro furanta ga no iri Niger laabo jine bora, Alhaji Mohamed Bazoum, a ye ka neewo Ɲamay kwaara alwaati banda kaŋ cine a konda jirbi hinka naarumay noodin ma laabo kaŋ ga ti Guinée Équatoriale laabu, a wane gallu dunka nangu kaŋ cine iri Afrique laabey wane sata beero kaŋ se i ga ne Union Africaine, a wane marga beero kaŋ goono ga te jirbi hinka nda care game ra, marga wane wo do no a koy. A kayanta neewo Ɲamay kwaara day Niger laabu gomnato jine bora Ouhoumoudou Mahamadou, nga no na a kubay beeniyo ci a ga danga ya-cine cine. Laabaarey kaŋ iri go ga toonandi araŋ do fo nda ma gaara noodin Taawo ganda ra nangu kaŋ cine iri Niger laabu depitey wane sata kaŋ ga haggoy nda wo-ne mo hallasa nda lakkal kana fondey ciina, a wane sata fo kaŋ konda zooreyaŋ ganda wo-ne wo ra, ka du ka mo dake mate kaŋ cine no sijirey kaŋ i gorandi kaŋ ga ci danga lakkal kana, a ma duumi Taawo ganda ra mate kaŋ cine no sijiri wo-ne wo, i wane ce-dirawo a go no nda. Kunda a wane wakiiley ra afo n'iri fahamandi danga ya-cine cine. Iri ka neewo, iri commission défense et sécurité, danga borey kaŋ ga haggoy nda hay kulu kaŋ ci soojey sanni. Soojey sanni mo, da i ne soojey sanni, polisey go a ra, gendarmey go a ra, soojey bumbo go a ra, nda douaney, nda eaux et forêts. I kulu no kaŋ iri ka neewo Dosso région ra, département boobo, iri n'i gana. Kaŋ iri n'i gana, iri nd'ey salaŋ. Iri nda préfet salaŋ, préfet ci, gouverneur bumbo na nga sanno, na nga me daŋ, a ci haŋ kaŋ go no, nda masaley kulu kaŋ go i se. Hay kulu kaŋ ci masala kaŋ go i se kulu i na ci iri se. Iri gana service ra, iri di servicey mate kaŋ i go ga goy, iri di kaŋ goyey din, nangu fooyaŋ go no kaŋ i sinda goy jinay hanno. Mooto mo si no i se. Donc, il faut que i ma du i se mooto yaŋ. Bureau kaŋ ra i go, da ni na boŋ sambu ka beena guna, ni ga di kaŋ hari, da hari kaŋ i si hin ka goro ka goy. Yaadin ga, il faut que iri ma di mate kaŋ no i ga hin ka te, da borey kaŋ go i se jine. Hala i nd'ey ga hin ka salaŋ, i ma ka ka i masaley tuusu ganandi. Zama da i si tuusu ganandi, kala iri ye ka sosoro ka to ka di ministrey, iri nd'ey ma salaŋ. Sohõ iri hangan i se no, iri guna, iri di hay kulu kaŋ go no. Yaadin ga, da iri ye, iri na ni rapport te, iri ga di mate kaŋ no iri ga te ka salaŋ ka du ka ni masaley tunandi. Zama da iri go ga goro ka jirbi, soojey din no go ga haggoy, Irkoy no jina go ga iri batu, amma soojey mo go ga iri batu. Wo-din se no iri ga ba i m'i no goy jinay kaŋ ga naŋ i ma du ka goy a ma boori. Iri di gomnati na drone ne, avion din kaŋ sinda funko, i kand'ey. To, iri ga sikka kaŋ wo-din wo, a ga soojey ga, i ma di haŋ kaŋ go ga te, zama drone i ga goy cin, i ga goy zaari. Yaadin ga, ize futu kulu kaŋ go nangu kaŋ i go, i ga hin ka di a. Iri ga sikka mo kaŋ hala day i du Nigérien jama kaŋ waani i goyo, i ga hin ka di borey din, i m'i wi, kaŋ ga naŋ soojey da ngey day te gandu-gandu, i go ga bu din, i ma si bu koyne. Saa i ga mooru i m'i wi, kaŋ ga naŋ iri si ba to i do. Wo-din se no iri go ga di, iri ma di mate kaŋ no iri ga iri soojey faaba, zama da i hinne, i ma du ga du goy jina hanno ka du ka iri borey kulu batu Niger wo ra nangu kulu. Laabaarey kaŋ iri go ga toonandi araŋ do fondo ra, noodin Dooso ganda ra day Niger laabo ministro kaŋ ga goy nda gaaham baano fondey ciina, Docteur Idi Ilyasu Mainasara, a konda zuuriyaŋ dooso ganda wane wo ra, wane mo a ga du ka mo dake mate kaŋ cine no kolera cansa monduma a goono ga te nd'a dooso ganda ra. Da mo hala ka sohõ hari kaŋ ga ti jidan sobo ra kaŋ i goono ga fay iri na adamiizey se, wane mo kaŋ ga du ka ni wa da sobo ra a do hari kambo. Zuuriyaŋ wane kulu kaŋ ministro kaŋ ga goy da gaaham baano fonda ciine a konda dooso ganda ra day, dooso gouverneur kaŋ ga ti Albashir Abubakar nga no goono ga dum zuuriyaŋ wane wo do. Iri ma goro dooso ganda ra nangu kaŋ cine dooso gouverneur kaŋ ga ti Albashir Abubakar a konda zuuriyaŋ noodin Loga, wane mo ga du koy ka zugayaŋ beeri toonandi Loga furtajey kaŋ yaŋ koy ka kambe dake ize futuyaŋ ga jirbi bandey kaŋ yaŋ ceeci ngey ma iri na adamize yaŋ kuttunandi. Iri hangasino Harisu Garba kaŋ go RTN Dooso, a na barbata sambu iri se danga cincine. A te lokaciyaŋ kaŋ Dooso laabo azawa kamba, noodin Dogondoutchi ganda ra da noodin Loga laabo ra, lakkal kanay a si no yaadin cine mate kaŋ cine i ga baara nd'a, zama ize futuyaŋ i ga cine ka kwaarayaŋ kosaray. Danga mate kaŋ cine kwaara kaŋ se i ga ne Tagalamfay, a si kala noodin Loga département ra, annasaara hando kaŋ ra iri go kaŋ se i ga ne mai a zaari 11, ize futuyaŋ kaŋ yaŋ gonda malfa, ngey boro hinka, i ka noodin kwaara din ra ka zakka hã. I na adadi no mo, i ne kaŋ annasaara hando a zaari 20 ngey ga ye ka ka nooro din ta. Yaadin mo no koy ka te, annasaara hando kaŋ se i ga ne mai a zaari 20, i ye ka ye kwaara din ra ka koy ka zakka ceeci. 20000 nga no i kosu noodin Tagalamfay kwaara borey ga, kaŋ i ka ka saba nda nooro a mana margu ka boori, zama 18000 no i du. Wo-din mana kaanu ize futu hinka wane wo se. I soobay ka kosongu nga nda noodin kwaara borey waano-waano dottijo fo. Dottija din i ceeci ngey m'a kar, Irkoy da nga boona ra, a ize ga maanu, nga mo a furo bandiyo ra, kaŋ gonda malfa a na sambu ka zeeri. Wo-din te sabiili kaŋ naŋ i du ka banda bandi wo-din, afa zuru, i ye ka du a ka hamnay ka di. Dooso gouverneur Albashir Abubakar, a sambu koy noodin Tagalamfay, ka du ka boro wane yaŋ wo zuga. Iri ga hangan noodin Loga département préfet Maru Yaaru, nga nda Loga bonkoono Ida Zaaku se fondo wane wo boŋ. Misa kaŋ te, a si kaanu nda bine. Za iri ga maara nangu fooyaŋ, kala iri maara iri kwaara. Yaadin ga a si kaanu. Irkoy m'i wa da afo. Lalle, laabaarey kaŋ i du ra, ize futey kaŋ ka bifo ne wo, zayyaŋ no. Araŋ ma si konda sanno nangu kulu. Manti borey kaŋ i go laasaabu nda duuma no, amma zayyaŋ no borey wo. Kaŋ i ka ne wo, Irkoy na araŋ no, araŋ zaama i boŋ. Waŋ kaŋ te, iri ma yaafa care se, a te a ban. Iri ma yaafa care se, iri ma bisa nda care se. Boro kaŋ go ne, da boro kaŋ si ne, boro kulu kaŋ ga misa wo ga lamba, kulu ma yaafandi nga hangasino se, iri ma goro care boŋ ka goy mate kaŋ iri goro nda ɲa fo, baaba fo, Irkoy ma iri yaafa. Hayey kaŋ yaŋ ma ga araŋ ka ne wo-din, Irkoy ma te hunkuna kaŋ araŋ ka, Irkoy ma te danga i bisa day no, i si ye ka ka iri laabo ra koyne. Irkoy day ma te yaadin, iri ma si ye ka maara iri laabo ra. Iri ga ŋwaaray mo Irkoy ga, borey i ma care yaafa, wane iri ma si ye ka maara iri laabo ra koyne. Irkoy ma korsol hanno zumandi iri se iri laabo ra, kaŋ iri mana tammahã nd'a. Gouverneur Dooso Albashir Abubakar sanno kaŋ a te noodin Tagalamfay kwaara borey se, fassara neeya kaŋ Dooso laabo secrétaire généralo Sumana Karimun a ga toonandi iri do. Région de Dosso wo, fisibila région no kaŋ lakkal kanay go a ra, zama a wane lakkal tuna din, a na si ka Dogondoutchi hazo kamba, da sohõ ka ka ga to ne Loga hazo kamba. A ne wo-din yaŋ day no araŋ ga bay, zama da araŋ ga du ga bay région fooyaŋ go no kaŋ a sinda nangu kulu kaŋ lakkal tuna si. Donc, alhamdulillahi, Dooso laabo ra. Donc, a ne araŋ ma daŋ araŋ lakkaley ra kaŋ borey kaŋ ka ga araŋ attaquer din, borey din manti borey kaŋ dumo ga bay no. Borey zayyaŋ no. Borey bandiyaŋ no kaŋ go wo-din ga arzaka ceeci. Yaadin ga araŋ ma araŋ lakkaley kanandi ga du ga bay kaŋ wo-din nga ga hin ga bonza. Nga ga hin ga bonza, zama hunkuna soojey go nango me a me. Inshallahu, ba mate kaŋ soojey go no mo, Loga hazo kamba, ngey si ba a ma te nangu fo haray. Donc, ngey ga gana hunkuna, ngey ga ciini, ngey ga gana zaari. A ne kaayaŋo kaŋ ka ga te mo, Président de la République, chef de l'État, kaŋ ti Bazoum Mohamed, a ma ga no nga ka ga di araŋ. Donc, yaadin ga araŋ ma si dirɲa kaŋ Président de la République da gomnato me a me, hunkuna i moyzey go araŋ ga. Zama bifo hari kaŋ te a koy nduɲɲa me a me. araŋ ma gaabu care baakasinay, pour que araŋ ma du ga hay wane kulu bonza. Albashir Abubakar, a hã i ga waati kulu kaŋ cine i jingar, i ma duwaawu daŋ ga ŋwaaray lakkal kanay nda baani goray, a ma duumi iri Nizer laabo talaato me a me ra. Madalla, wo-ne ga ti laabaarey kaŋ yaŋ iri margu ka toonandi araŋ do hunkuna alhadi ciini wane. Wo-ne ga ti me a me kaŋ yaŋ iri si laabaarey ma du ga to araŋ do ma ga. Iri ma ŋwaaray Irkoy Taala kaŋ si boro fongu a ra, ma iri cabe suba atinno nda banda laafiya nangu kaŋ cine iri hangasiney ga du albarka yaŋ kaŋ iri margu ka toonandi araŋ do. Ne no ay ga ne araŋ se iri ma kande kaŋ cino baano kani. Haza wassalam.